Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muhereye irya nino mu makungu ya kure. Mwe mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika bari hirya no hino ku mugabane w'abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya mu bihugu vy'Abarabu, ku mugabane wa Afurika muri South Africa, Zambia, Kenya, Uganda, bari mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu buseruko muri Tanzania no mu burengero muri Congo, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone. Muraca uja ngaha iburyo urafyona no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezwe kariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bibandanya gukomera cane, ibintu bitera biba bibi cane ngaha mu gihugu cacu Burundi. Amakuru yo mu gisata c'umutekano, abantu 15 barishwe muri uku kwezi guheze kwa Ruheshi, aho bishwe mu ntara 11 ku ntara 18 zigize igihugu cacu c'Uburundi. Abo bantu baraguye mu ntara za Rutana, Kayanza, Ngozi, Cibitoki, Makamba, Bururi n'izindi ntara nka Bujumbura, aho bagiye bagandagurwa n'abantu batandukanye. Mu bagiye bamenyekana ko bishe abo bantu harimwo imbonerakure zoba zaragiye zigandagura abanyagihugu, mbere kandi harimo n'abo mu rwego rw'iperereza bamenyekanye ko bagandaguye abantu, abandi bakaba baragiye bapfa amatati atandukanye yo mu miryango. Muri abo bagandaguwe harimwo ivyiciro vyose, harimwo abagabo, abagore, abana nabo barimwo muri abo 15 bagandaguwe mu kwezi guheze kwa Ruheshi. Tuvuye muri ico gisata c'umutekano katuje mu gisata ca politike, umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi Varisito Ndayishimiye yaraye ashikirije ijambo mu ntahe y'ibirori vyo kwikukira vyaraye bibereye mu kibuga c'umupira ciswe Ingoma co mu ntara ya Gitega, ni ku mugwa mukuru wa politiki. Ivyo birori vyari vyatewe iteka n'umukuru w'igihugu ca Chad Idrisi Itno Deby Mahama. Uyu ni umukuru w'ico gihugu, niwe mu perezida wenyene yari yaje muri ivyo birori vy'intahe yo kwikukira ngaha mu gihugu c'Uburundi. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye rero mw'ijambo yashikirije ko ngaha mu gihugu cacu Burundi ashima Imana ko ivyo birori bishitse, Abarundi bari bafise ubumwe, amahoro n'umutekano ngaha mu gihugu c'Uburundi, aho bamwe mu banyapolitike batandukanye bagize ico bavuga kuri ayo majambo umukuru w'igihugu yashikirije. Benshi babona ko ari ububeshi, ni mu gihe Varisito Ndayishimiye hari haheze indwi imwe yonyene ariko ararira avuga ko ata bumwe buri mu gihugu c'Uburundi, kuko ngo hari abipfuza kumutembagaza ku butegetsi, abipfuza ko igitoro kitaboneka, abipfuriza igihugu inabi. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kandi yabandanije avuga ko abenegihugu bagomba kuja ku kivi, ko ngaha mu gihugu c'Uburundi ataco gukora cabuze.
ngo hari ibinebwe gusa biriko birugarariza vyanka gukora ahubwo bakaba abasuku b'abandi bama bari mu mabaraniro aho bahora bavuga ko Abarundi ata kintu na kimwe bazoshikako ngo bariko barateranya inzego n'abenegihugu. Abo Ndayishimiye yise ko ari ibinebwe ngo bishaka kurya bitakoze, asaba ko buri umwe wese aja ku kivi kugira ngo umuvuduko w'iterambere bariko ngaha mu Burundi ngo utazogira ikiwusubiza inyuma. Ivyo nivyo umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yaciye ashikiriza, ariko abamuravye ku maso ngo babona ko adakeye, afise ibibazo bikomakomeye cane, afise ingorane. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye rero ngaho muri ivyo birori vy'intahe yo kwikukira akaba yabonetse nyine asa nkaho adakeye ku maso, nk'umengo afise ibibazo. Benshi bati ibibazo n'ingorane afise n'ivy'abategetsi bategekana igihugu, babandanya kumutobera, babandanya guteranya inzego z'umukuru w'igihugu n'abenegihugu, bipfuza ko abenegihugu bagumuka bakaja mu mabarabara kugira ngo bagumuke bakure ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Benshi babona ko bubakenesheje, intwaro ya Varisito ibageze ahantu hatari heza, nk'uko bica bigenda bishikirizwa n'abo bategetsi batandukanye. Urunani Senarede ngo rwaciye rutangaza ko iragi rya Melchior Ndadaye ngo ariryo ryakabaye rikurikizwa mbere, kandi n'iragi ry'umuhisi umuganwa Louis Rwagasore. Rudoviko Rwagasore rero akaba yasize iragi, ariko ngo abaperezida batandukanye batipfuza gukorera ko umugambwe yararongoye yari yawusavye ko wokumvikana n'abandi Barundi batandukanye. Kuri ubu ngubu ngo CNDD FDD irongoye igihugu ngo biraboneka ko igihugu yaciye igisambura, igihugu kiriko kiraja mu manga. Urunani Senarede ruvuga ko intahe yo kwikukira Abarundi bokabaye baraba aho bava naho baja. Benshi babona ko igihugu kiriko kiraja mu manga, ngo Ndayishimiye na CNDD FDD barakwiye guheba imvugo yo kwagiriza abakoroni ko aribo basambuye igihugu c'u Burundi. Akaba avuga ko rero umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye nabo bafashanya gutegeka igihugu c'u Burundi, imvugo mwene nk'iyo yo kubeshera abakoroni bakabaye bayiheba, bakava mu majambo bakaja mu bikorwa. Ngo biraboneka ko gutwara igihugu vyoba vyarabayobeye, vyarabananiye, kuko aho igihugu kiriko kiragana benshi babona ko igihugu gitwawe nabi, igihugu kiriko kiraja mu manga. Bamwe bati tugomba gutabara igihugu cacu c'u Burundi kitari carohama mu manga cose, gitaweyo n'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye atwaye igihugu kuri kino gihe. Benshi bakaba babona ko rero ubutegetsi bwiwe baburambiwe, bugomba kwirukanwa. Ni mu gihe yamavuga ko hari abasuma bariko bariba igihugu, ariko agafata ingingo yo kutazohana abo basuma biba igihugu c'u Burundi. Abavuga ko leta y'u Burundi yananiwe, kandi ko n'umukuru w'igihugu ari we ariko aribisha Abarundi itunga ryabo, hama
bakavuga ko abarundi bakize, ivyo vyose bamwe bafata ko ari ukubashinyagurira kuko nta murundi akize ata kintu bafise, inzara irazura inzara, ubukene ni bwose, igitoro caraciye kiba nk'umuzi w'ibuye. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa.